Okurugiirira aha bigambo by'abarikurwanira obwebembezi aha ndengo zitari zimwe na zimwe, abaingi baine okwetomboitirwa eibura ry'emirimo na munonga omu minyeeto ngu mbwenu baine okukwatanisa na gavumenti okubashagika omu myoga y'eby'emikono okwenegyeza entaasya. Turaba nga abaana baffe okugenda okufuna omulimu amala kutunda bibanja, amala kutunda nte, amala kutunda kino na kiri. Njagala kubayiga n'okubegayirira disitulikiti eno bwetwagirimu buli mwana yafuna omulimu nga tamaze kulaajana. Mumpe akalulu abaana bamwe bafune emirimo nga tebagula migule. Unemployment n'eibura ry'emirimo kandi it is very common. Lyantonde eine categories nyingi z'abantu nashi emitendera mingi y'abantu abataine mirimo. Harimu abashomire baine degrees kwonka tibaine mirimo. Ezindi nshonga ezi barikugambaho harimu okuhitsya amaizi marungi hamwe n'okutunguura eby'amagara n'obwegyese. Okusaka omu by'enjigiriza nasakira Kyabuuza Primary School amazzi amayonjo, e Kasambya nabo nembasakira amazzi amayonjo, ku St John's nembasakira amazzi amayonjo. Nkabeereza ebitanda bya miriyoni 200 nabateeraho eirwariro. Records nizoreka ngu tutambiire abaana runaana kwiha tutayo ebyoma ebyo. Ekyo ni kimwe. Ekyakabiri, aha health center omu district twine health center emwe ya Kano. Eno singakuratanira nkwatanise na district na mugyenzi wangye owa parliament twabanyurirayo health center yakabiri eya Mpumudde. Beitu abandi baingi nibashoboorora aha bikozirweho n'ebi boorekyereire kukora omu kushagika entunguuka. Ekisaawe eky'ebuyaga nze yakikora ne goals ezirimu nze yakora ki? Akafene kakoze ki? Nitugenda ku Full Gospel Church amasanyaraze Buyaga Full Gospel Church nze yagateekamu gamba nti kengedde. Kati mu nsako eno bwe munzizaayo yadde nga temunaba kunzizaayo kuba nkyali mu kisanja kyange, ngenda kutandikawo ekibiina buli LC buli LC gye tulina mu Lyantonde, LC ze 227 nja kutandikayo ekibiina ky'abakyala kuba namaze dda okubagatta ekitegeeza ng'ekibiina ekyo bakiyita mutima gw'amaka. Omugandi makuru, Didas Tabaro oyesimbire aha ntebe ya kataano ahabwa Mbarara disiturikiti ashabire abanyarubaya obutamujwanzya omu karuuru k'ekizegyere. Ebi abigambire omu muruka gwa Ruhunga hamwe na Itara obu abaire ari omu kampeyini z'okushaba akaruuru aha tiketi ya NRM ak'entebe ya kataano. Mbwenu hati imwe mwine choice y'okutooranayo ebintu obu kugira ki? Ahabw'okuba mpuriire ngu haine abanaganiire, abana, aba, abagize ki? Abanaamiire. Mpuriire ngu haine abanaamiire ngu akaruuru k'ebiro 17 ku karaarugyeho ngu boona bankunde batakaabasiga omu kijegyere bantu mwe. Mwahurira ba isebo na ba nyabo? Tabaro yaashoboorora abanyarubaya aha nshonga ya sitampu y'egomborora eyareetsire Hakim Kyero bwanyima y'owabaire ari Chairman LC3 waabo okufa. Abantu ba Rubaya bakaba nibabantura ekintu kya sitampu. Mbwenu mweza nimugira ngu kihikire Chairman wa nrm kuba Prosper ku ruraagire reero na n'owa sitampu akaba atwongyeirwe ku ruraagire? Oburuuru bw'okutoorana abaraakwatire NRM ebibendera ahabw'obuny'eishengyero n'obw'okuteerwa orwakana oru, ebiro 17 Okwamushanju 2025 kandi obw'entebe ya kataano n'obw'okuteerwa ebiro 24 Okwamushanju 2025. Ndi Evans Taremwa na Sande William.